Köydeşler körüşüvleri, bu vaqianı er sene sabırsızlıqnen Ulu Özenden tamırları olğan vatandaşlarımız beklep, bu yerlerge yol alalar. Adet üzre olar özen yanında, bu meydanda toplanalar. Каждый год, приезжая на встречу односельчан в Улу-Озень, Зиядин Джамадин спешит к дому своей матери. Evelden a bu ev Cemil Çoban Asan Üseinniñ evi edi. Bunda yaşadılar, bunda östiler, bunda balalıqnı yürdiler. Altı dane balaları bar edi qorantaya. Menim rahmetli anam da bunda edi. Eñ büyükleri Şevket emcemiz, o lötçik edi. O kitti, Belorusiya hızmet etti. Tüşti samolötı, patladı. Öyle de haber yoq. Qayerde gömüldi, ne oldı, ne qaldı. Bundan çıqardılar, berden alıp kittiler. Aberde ortaya cami bar edi. Aberde bir dut deregi bar edi. Yarısı bunda dut dereginen qaldılar, yarısı camiden çıqarıp kittiler o sekizinci mayğa. Damı yoq edi. Tolko dvarları qalğan, eski evin çıqarıp, bütün damın, mamın, bütün yanı yaptılar. Şimdi mına qazaqlar kelip, bu yerde kilise qoydılar. Bu yerde işte bu dut deregi dibine menim Kelveli Kurtumer qarbabamız Avtomatlarnen nerek halqımız qıynalğanın, ağlağanların körip, yüregi dayanmadı da, bu yerde ölip qaldı rahmet. До депортации в селе Улу-Озень проживало более 500 крымско-татарских семей. Была своя школа и мечеть, которую полностью разрушили после войны. Но в 2014 году выходцам из Улу-Озеня удалось своими силами возвести новую мечеть на месте прежней. Сегодня лишь несколько старинных крымско-татарских домов, чешме у реки и грушевые сады в горах, которые растут как прежде и дают богатый урожай, хранят память о богатом прошлом Улу-Озеня. Öyle adamlar bar edi, o dağlar içine yürip, onıñ yerin bilip, yığar yer aldı. Armut deseñiz, armut bağçaları pek çoq edi bunda. Raznoy sortları bar o armutlarıñ. Vot, bir beş sortı şimdi qaldı dağan. Ulu-Özen yanına o yerde bütün cevizler bar edi. Bir dane ceviz aytqanları, qarta aytqanları tonnanen berdiler ne. С каждым годом уроженцев села на традиционной встрече односельчан собирается все меньше, но им на смену приходят их потомки. Qartanañ yanında onıñ qolunı tutıp, işte, onıñ şeñ, baht toldurğan közlerini körip, işte, men de köz yaşım tüşti. Men onı körip, işte, ayttım da, qartanañ hatırı içün mında keleyim. Ne doyam, bu Vatanımız, elbette, bizim evel, evel-ezelden tarihımız öyle oldı da, qırımtatar halqımız, işte, ağır vaqialarnı keçip, ep bir mına ayaq üstüne turamız. Çareni körip, mında kelmege tırışamız. İşte men bu köyge doğuldım, işte rametli anamnen barabar, işte apamnen barabar, işte Özbekistan'a kettik altı yaşında edik. Nasıl çekişkenlerimiz episi aqılıma bar. Eki qıznı anam östürdi. Körem, doğulğan yerçigimi quvanıp keleyim da, balam, quvanıp keleyim da. Эти эмоции и впечатления уроженцев сегодня разделяют их дети. Приехав из разных уголков Крыма, они передают уже новому поколению любовь к родным местам и добрую традицию собираться на встречу односельчан, чтобы сохранить историю о прошлом села Улу-Озень и насладиться его красотой. Bütün tamırlarım bu yerlerden, bu köyden, Ulu-Özen köyünden. Ulu, Velikaya reka, bek büyük küçük özen Qırımda edi. Qışta da, yazda da, ne vaqıtta kelseñ, suvları eç qurumay, er vaqıt bu cur-cur işlep tura. Olarnıñ aytqanlarını közüm aldına ketirip, men endi añlayım, ne qadar dülber yerlerde biz yaşaymız. Babam 82-nci yılda kelip Qırımğa, bütün dört balanı toplap, ketirdi bu köyge, men körsetti epimizge. O vaqıt men onı körip, bu köyniñ yüregime bek tesir etti. Ondan soñ men er yıl, bir kere degil, bir qaç kere kelem bu yerlerge, suv içip nefes almağa, göñüllenip qaytam.